Poila sob ke salam janai di ase, aro viewers khan sob ke welcome kuri ase. Aji bi apni khan ke ekta khobor loi ani di ase. Etu tu hoile toh Aadhaar card laga opor te customer khan kunba tu hoile mobile number link kurina thaka tu hoile kina janibo, aro tate kunba tu hoile already link kurina thaka harai ja bi ase, kuntu wala phone number tu hoile link kura ase, etu kina bujibo, aro notun update kuribo mon jai ase, etu karne purana update kura bi kina janibo. Etia presently update kurina thaka phone number bi janibo mon ase, eneka huda baji kuri thaka karne etu video bana ase. Etu karne apni laga phone number tu hoile Aadhaar ke link kura tu kina janibo online te, etu la opor te short pra video banai na ase. Etu karne ama khan ekelog sabo. First te moikhan tu hoile Google te UIDAI koina type kuribo, ena type kurina search kuribo. Ena search kurishe koile niche te UIDAI official laga UIDAI interface ena dikhai dibo, to etu ke click kuri dibo. UIDAI ke click kura piche te enika interface dikhai dibo. Yate tu hoile toh language choose kuribole pabo. Yate tu hoile English ke choose kuri lobo, aro English ke choose kurise koile welcome koina pabo. To etu ke tap kuri dibo. Official laga home page kobo, UIDAI laga home page tu enika interface dikhai dibo. Yate tu hoile toh right hand side te line tu dikhibo pari ase, line dikhi to etu ke click kuri dibo. Age te apni khan ke dikhai dia etu line ke click kuri dise koile toh next page tu ena khulibo. Yate tu hoile My Aadhaar koina interface ena dikhai dibo. To My Aadhaar ke click kuri dise koile toh tate option dikhai dibo. Etu karne kuntu wala choose kuribole ase apni khan ke dikhai dibo. My Aadhaar ke click kuri dise koile toh option eneka dikhai dibo. Yate tu hoile toh update your Aadhaar bi ase, get Aadhaar bi ase, Aadhaar service bi ase, about your Aadhaar bi ase, Aadhaar on your mobile bi ase, download bi ase. To apuni laga phone number tu hoile kuntu wala link ase koina janibo karne tu hoile Aadhaar service koina ekta option tu dikhibo pari ase. To Aadhaar service etu ke click kuri dibo. Aadhaar service ke click kuri dise koile toh next page tu ena khulibo. Yate tu hoile Aadhaar linking status koina dikhibo pari ase. Aro etu niche te check Aadhaar validity koina ekta option tu amakhan dikhibo pari ase. To check Aadhaar validity etu ke click kuri dibo. Check Aadhaar validity ke click kuri dise koile toh aro bi next page tu ena khulibo. Yate tu hoile enter Aadhaar number koina dikhibo pari ase. To Aadhaar number tu hoile apuni laga yate touch kuribo aro niche te captcha code tu hoile toh box te thaka same to same niche te enter kuribo. Ena kuri kena proceed button ke click kuri dibo. Proceed button ke click kuri dise koile toh next page tu ena khulibo. Yate tu hoile apuni laga Aadhaar number etu access ase koi ase, Aadhaar number tu yate ase. Aro yate apuni laga age group tu dikhai dibo, kiman saal para kiman saal tak apuni laga Aadhaar as per Aadhaar hisab te saal bi yate total tu dikhai dibo, 40 koile 40, nohole 40 to 50 eneka khan bi yate dikhai dibo. Aro niche te gender dikhai dibo, maiki mota kuntu wala ase, maiki hoile female dikhai dibo, mota hoile male dikhai dibo, etu gender bi yate show kuribo. Aro niche te saise koile state tu hoile Nagaland ase, apuni Nagaland para Aadhaar card kichise koile Nagaland state dikhai dibo, kuntu state para apuni apply kurise, mane Aadhaar card banaise, etu state bi yate show kuribo. Aro niche te tu hoile toh apuni laga mobile number charta digit tu dikhai di ase, last four digit etu Aadhaar number tu yate show kuribo. Etu Aadhaar number para last charta number ase, number tu hoile link kurina ase koina janibo paribo koina apni khan ke etu bi koi di ase. Aro link nokura tu hoile kina dekhabo etu bi apni khan ke koi dibo. Kunba tu hoile link kurise hoile bi mobile number tu mane SIM tu bia hoi jaise nohole harai jaise, eneka khan bi problem kunba tu face hoi thake. Aro kunba tu hoile link kura bi najani kena bi thake. Etu la opor te huda baji kuri thaka karne apni khan ke etu video bana ase. Etu karne kunba tu phone number koa nishina harai ja khan nohole bia hua khan etu bi number yate show kuribo, link kurina thakise koile. Aro kunba tu eki para link nakuri na bi thake, aro kunba tu hoile link kurina thaka bi najane. Etu para apni khan etu la process te janibo paribo koina etu bi koi di ase. Aro link nokura tu kina pabo apni khan ke aro bi dikhai dibo. Sabi, yate saise koile toh Aadhaar number alag ase. Yate Aadhaar number toh already access ase hoile bi Koa nishina sob detail tu eki ase, hoile bi koa nishina Aadhaar mobile number tu hoile not map koina dikhibo parise. Not map means apni la mobile number tu Aadhaar ke link nai. Mane Aadhaar khicha time te mobile number nidi kena thaki. First time te kura khan, mane first time te Aadhaar khicha khan tu kunba la tu phone number nathake. Bura buri khan laga nishina te, nohole baba ama khan laga hoile bi mobile number nidi kena registration mane capture kurina thake. Etu karne kunba tu hoile bank laga issue te, nohole job card laga hoile bi, PM Kisan laga bi etu mobile number registration nohole link nathaka Aadhaar ke etu problem hoi thake. Etu karne apni khan Aadhaar ke mobile number link kuribo koile tu yate first sabi, yate link nai koile tu apni khan Aadhaar number tu Aadhaar logote link kuribo pare. Etu tu hoile Aadhaar center te jai kena he link kuribo paribo, online te tu naparibo. Etu karne kunba Aadhaar logote mobile number link kura nai koile tu Aadhaar center te jai kena mobile number update kuribi, nohole link kuribi, ena kurise koile apni la Aadhaar tu chulibo. Etu karne kunba tu hoile kuntu wala mobile number link ase etu bi najane, aru kunba tu hoile eki para link nokura khan online te link kurise na nai koina kina check kuribo, hoda baji kuri thaka karne apni khan ke etu short para video banai di ase. Kunba najania khan toh olop idea pai thakibo koina akha kuri ase, aru apni khan ke update toh hodai loi ani di thakibo. Etu karne Tenaka Tech channel ke kunba notun ase koile toh subscribe kuri dibi, aru like and share bi kuri dibi. Apni khan ke update toh hodai loi ani di thakibo koina etu short para apni khan ke update kuri di ase. Kiman jon para sai dise, bishi khushi paise. Etia karne eman he, for more update sai thakibi Tenaka Tech.